Ukungaziphathi kakuhle kwiindawo zolonwabo yenye ingxaki urhulumente ajongene nazo kwidabi lokulwa intsholongwane yeCorona. Sithetha nje sesigulane ezithe kratya kwe-1300 eziphulukene nobomi ngenxa yale ntsholongwane. Ilokishi yaseMotherwell nedolophana yaseTinarha zinamanani aphezulu. Imigca emide ngaphandle kweposi nayo ibangela inkxalabo. Siyacela ebantwini ukuthi ngamaxesha onke bathi make sure baya observe imithetho nemiqathango emisiweyo yokulwa nalobhubhane weCovid. So sicela abantu into yethu kukusala elophulo ebantwini, sicela abantu bazame ukuncedisana, but kwelinye icala sithetha nabantu bezomthetho ukuthi mabathi sithu ithi into yoba umthetho uya-enforcewa. The numbers are speaking to us that if we don't do something quickly, the second wave appears to have a far more higher infectious rate. The younger are being infected, but people are getting sicker. Uluntu luvakalise izimvo ezahlukileyo. Athi xa uhamba all over ubone abantu behamba benganxibanga zifonyo besithi hayi iCorona ibiyinto yangezolo iphelile. I think people are COVID fatigue. They are so tired of hearing about masks and sanitizing. Bayi-20,000 abantu abathe basoleka ngenxa ye-COVID-19 apha eMzantsi Afrika. Lo gama beyi-6,000 kulo mmandla weNelson Mandela. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseBhayi.